Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Rohingya Online Education. Aijja dase Rohingya Online Education YouTube channel ottu uggwá beci zoruri video loi házir óiyi. Ibá óilde uggwá pattern. Añára Rohingya hotár mazé hoói, añáttu dase uçé zaibolla mana, añáttu dase hána iín háibolla mana, añáttu dase córab háibolla mana, añáttu gaza háibolla mana. Héndilla hoddún hotá hoói, híinoré keéngorí Inglicor mazé hoóde sai. Añára toó ende Rohingya hotár mazé foçor foçor hoi fari, kintu Inglicor mazé hoi no fari. Inglicor mazé yíanoré keéngorí hoóde yían ekká sai. Íbaré hoó foribó de foila sátot subject plus forbidden plus to plus verb one. Subject plus forbidden plus to plus verb one. Toi sai íba tóile, you are forbidden to smoke. Tuáñtti dase cuñça honnán mana, tuáñtti dúa honnán mana. Tarfor asé, I am forbidden to drink alcohol. Añáttu dase córab honnán, nicá honnán dase mana. Tarfor asé, he is forbidden to go there. Hítattu dase héçe zonnán mana. Hítattu dase héçe zonnán mana. They are forbidden to come here. Hítarattu eçé aiyonnán mana. Hítarattu dase eçé aiyonnán mana. She is forbidden to cook food. Híbattu dase hána fak goronnán, hána rañdonnán dase mana. Tarfor asé, Kamal is forbidden to play game. Kamalattu dase kéla kélaibolla mana. Kéla kélaibolla bóliyaré mana. Baade dase, you are forbidden to attend at school. Tuáñtti dase eskulot uçíbolla, eskulot házir óibolla dase mana. Tarfor asé, he is forbidden to eat this. Hítattu dase iín háibolla mana. Hítattu dase yián otóba iín háibolla mana. Toi ibár óilde mana, honó ekkán jinis mana, honó ekkán ham mana, híyan mazé dase hoó foribó sátolla ham yián, tuáñtte ham yián goríbolla mana. You are forbidden to work this. Tuáñtte yián goríbolla mana. Toi íbaré dase endilla gorí hoiyúm. Toi onorá zodi buijjó de ói tákile comment box or mazé duwá duwá sentence lekí diba, ar dase aññí hín cek goríyaré sóiyi né náki gollot. Onorá cíkko de yían gollot no sóiyi, aññí cek goríyaré hoi fariyúm, onoráre like diyé otóba honó kessú ot o sinno diyé, mani sóiyi óiye de ói tákile, gollot óiye de ói tákile abar thík gorí diyúm. Toi ar dase añáttu kiyólla ar onoráre ibá dase oinno báiyain ókkolóre share goríba. Añára Ruáingga bái boin ókkol bicí elóm mazé komzur táigiyói, híyanolla bóli channel uggwá aññí kúlilam de. Toi bana añára Ruáingga ókkolóre modot goríbolla, help goríbolla. Híyanolla bóli añáttu kiyólla onoráre aró bicí bicí share goríba video, añár video iínoré. Buzí faijjó bóli acá gorí, muúntu areggwá loi házir óibo. Areggwá video loi házir ówa zaibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.